Hello, Hi, how are you? I'm doing well. How are you? Good. So the Hanako said she's kind of busy at the beginning. Uh-huh. So she's just gonna listen and she cannot speak. But yeah, um, sometime she's gonna join and Okay. yeah. Good morning. あ、おはようございまおはよう Good ござい morning. ます。Ohio. す。Long time no see. Long time. Yeah, two months. Too much. Yeah. Mm. 久 hmm しぶり。お久しぶりです。寒いですか、日本。Is it cold in Japan? Yes. It's seven temperature seven かな。Mhm. hmm Temperature seven. Yeah. Our area. Yeah. Yeah. How about Jeff, New York? Is it cold? Not too cold. We're actually getting a tropical storm is coming. So, Oh. yeah, it will be 50s tomorrow Mhm. in Fahrenheit. So, um, and lots of rain and wind うーん tomorrow. Yeah, it's coming. Mhm. へ Interesting. ーハ Okay. ワイはいかがですか？あ、失礼しまし Hawaii, yeah, Hawaii, but it's kind of a cold front was here た。last couple days, so it was kind of cold. But look, I'm like this. Still, Yeah. yeah, Cold in Hawaii is 65. yeah. The nighttime sometime. Yeah, 65. yeah. Mhm. Not very cold. Not very cold. No. But, but people get used to it and then 65 feels cold. Yeah, yeah. Right. Even 65. 65 would be Celsius. I don't know, 65. 20 something, yeah. Still, Mm. I think. hmm Yeah. Okay. Mm. We gotta get started. And okay. Just four of us. Yeah, I think so. Mhm. Yeah. Mm. Okay. Start from one. じゃあ、また、かずみさん読んでもらっていいですか？ OK です。 Yeah. はい。はい、いきます。はい。では、ナンバーワン。緑と緑、紡いだ先に見えたのは、山のふもとに佇む我が家。はい。You ready for me? Yes, please. In faraway green, at the foot of the mountain, I saw my sweet home. Thank you. じゃあ、私から感想いきます。はい。あの、すごく綺麗な情景が目に浮かぶ。そしてリズムがすごく整ってる歌だと思いました。そして、あとは、ただの情景とかだけじゃなくって、この人生の、なんていうのかな、気持ちの方にもかけているのかなと思いました。なんかこう、奥の方に見えたゴールっていうのは、やっぱり自分の家だという、感じなのかなと思いました。so this is actually Hanako's poem. hmm So we had actually hard time to translate. I mean, I had a hard time Mm. translate this poem. Mm. Yeah, but so Mhm. how mm, how did you get the meaning of this poem, Jeff? ジェフさん、ちょっとトランスレート通訳するのはすごく難しかったんですけど、どういうふうに伝わったのかなと思って、うまく訳せてるんで、ジェフさんバージョンが。Well, some of your translation was even your first line was the same as my last line.
And then I asked you for some more details if you could, because one of your translation between green and green in the woods, I don't know, it's poetic, but I needed something shorter. And then you gave me something about the bottom of the mountain where the house was. So that glued me with another detail that I could use for my purposes in English. I needed one more sort of something, too many greens. Like there were two greens in your line, and it was a little confusing. I'm not sure what that meant, but having the mountain or the foot of the mountain was helpful. Oh, okay. Yeah. Mhm. そう。私がジェフさんにあげたのが、between green and green って、緑と緑ってにしたんですけど、それだとちょっと分かりにくかったようですごく日本語と英語のこの、なんていうのかな、そのまま訳してしまっては通じない面っていうのがあるのかなとも思いますね。面白いですね。はい。ありがとうございます。では、次いきます。ナンバー2。2つの週、行ったり来たり、旅ばかり。していた今年は家なき子のよう。はい。Please read. Could you read? Yes. Traveling so much and living in two places, this year had no home. Thank you. OK、じゃあ、ここも私が言いますね。これはジェフさんの歌なんですけど、この英語から見て日本語を見ると結構難しかったんですよね、これも訳すのが。So this year had no home っていうところ、それを日本語にしてリズムを合わせるのはどうしようかな。でも、子供じゃないけど家なき子にしちゃおうかなとか。家なき子っていうこの表現だとパッて伝わりますもんね。そうね。Yeah, it was a little bit hard for me to translate your poem. I mean, I understand the meaning, but to try to put the form 31 words was kind of challenging. Yeah. So, じゃあ、ジェフさんに聞いてみましょうか。Let me hear why you or how you made this poem. Well, this was the poem that had something to do with about the last year, something significant, meaningful about the last year. And that was the thing that's sort of in my mind lately. I'm in New York right now for 6 months. But in the last year, I was in Florida 6 months, and I was in New York 6 months, and I went back and forth like 3 times. And it never, even though I was there sometimes for a month or 2 months, and then I would be here for a month or 2 months, it sort of felt odd, like unsettling. Yeah, I didn't feel at ease. But now I don't have to go anywhere. So it feels like I can just be home. It's a good feeling. Yeah. It was difficult. My house was hit by the hurricane, and so there was a lot of damage, and then a lot of work to get done, and pushing contractors, and then it turned out well. But that was sort of a feeling of the year, unusual to be sort of going back and forth to 2 places. Some people do this all the time, maybe in their lives, but not me. I'm not used to that back and forth. Yeah. そうニューヨークとフロリダのハリケーンがぶつかって家がぐしゃぐしゃになっちゃって、それを直すんで今年は行ったり来たりをしてたんですけど、行ったり来たりこう旅をするっていうのはあんまり慣れてないんで、まるでこうなんか足元がぐらつくっていうか、一つのところにいないっていうのは、なんかこう家がないような気分になったと言ってます。なるほど。
そしたら私も、これ、ジェフさんかなって思ってたんですけど、恵美子さんの日本語訳で、なんか伝わってきました。あ、こうそうですか。はい。ちょっとこう最初の行ったり来たり旅ばかりって聞くとなんかちょっと羨ましいなって気持ちもしてしまったんです。なんかそんなね、旅ができる日々も。でも家なき子のようっていうので何かあったのかなっていうのが伝わってきました。She あ said, り she がとう said ござ a います。 little bit like admire you because you can travel all the time. You know, she said, Uh-huh. yeah, she wish she can travel like Oh, you did. uh-huh. Yeah. Yeah, I don't know. I don't know if it was traveling or just the difficulty of this putting my house back together. Yeah. It was, yeah. But then I don't know, somehow or other the being in two places also felt odd. まあ、 Yeah. 旅だけじゃなくて、大変もしかしたらその家がね、Now it feels 直 good さな to きゃいけ just ないっ be ていうの here. もあったんで、心がちょっと落ち着かなかったっていう。そうですよね。ね。大変でしたもんね。Thank you. OK。では3番目いきます。書道でも華道でもなく波乗り道果てなく続く海からの知恵。はい。Could you read number 3? Yes, I will. It's not just surfing, but wisdom from the ocean, how to live and love. Thank you. じゃあこれ私感想いいですか？はい、お願いします。私、この、入門したいなって思いました。これ読んで。波取りの。そうで、果てなく続く海からの知恵っていうところで、やっぱり自然からこうやって波乗りでね、教わるものがきっと常にあるんだろうなって、その環境も素晴らしいし、そう感じる方も素晴らしいなって思いました。ぜひ入門させてもらいたいと思います。はい。Yeah, this is my poem, and it's a little bit too too wide, you know. I was like think I should a little bit more point it out. The things happen. Yeah, that's why I thought, you know. I didn't like it, this poem. You just didn't like it? No. 私これ自分自身で作っといて、あんまり、すごくいい感想をいただいたんですけど、あんまり好きじゃないかったんですよね、作った後に。なんかこの大雑把すぎる、もうちょっとなんか、物事をもうちょっとこう、がちゃんとあって、それでその物事のまま示すみたいな感じの方が良かったんですけど、作った後に、歌った後に、なんかちょっと大雑把すぎたかなと思いました。はい。ありがとうございます。では、次いきます。 Can I 4 ask 番。 a question about that one, Emiko? Sure. You said you wanted to include more Yeah. details. More detail. Like, Mm-hmm. for example, I couldn't breathe because I got pounded. Realize that breathing is more important. Something like that. But, you know, this is more like looking down, like, you know, smart way to express, you know, the surfing. So yeah, that's why I didn't like it. I should actually more pinpoint something. Yeah. Yeah, this one, I get the understanding of surfing teaching us about about wisdom, and then to just describe as how to live and love is sort of very general. Yeah. But if you have something more specific, this is for everyone. If I do a translation into English and then you think it's not right, or you want to do more later, you could rewrite that poem and send it to me, and I'll try to include something more
So you could hone on, I don't know how it is in Japanese. Were you happy with the version in Japanese or not Oh, really? no, I mean, Japanese version itself didn't like it. Oh, you didn't, right. Yeah, I didn't So like it. then like it seems like, yeah, you could come back to that or try again Yeah. next month or Mm. even, just send me a new version of it. Yeah. I don't know. It's a possibility if anybody wants to do that. Yeah. Hmm. But your English editing was like perfect. Oh, Yeah, thank the you. original version wasn't, I didn't like it. Right. Okay. Yeah. So, you're welcome to do a new version of it. Try to get Okay. tighter with things that you wanted to say, but weren't able to, right? Okay. Hmm. Thank you. Sure. Okay. はい。ありがとうございます。では4番いきます。透明な空気が包む冬の夜。ふと立ち止まり見上げる夜空。ジェフさん、could you read number 4? I stopped to look up. The starry sky surrounds me. Winter has arrived. はい。ありがとうございます。うんではこれ、かなこさんにはーい。感想をいただいても大丈夫ですか？はい。はい。遅れました。こんすにちいまは。せん。こんにちは。私もすごく、私も冬は苦手だけど、冬の方が空が綺麗、星が綺麗。だから、よく見上げることがあるんですけども、このお歌も、なんか、ね、ピンと張り詰めた感じが、ね、言葉からもわかるんですよね。なんかそれがすごくいいなと思って、言葉だけど、冬のその冷たい空の感じ、ほっぺたに当たるね、冷たい空気感とかが、すごく歌からも分かって素敵だなと思いました。ありがとう Yeah, ございま winter す。 time, it's like getting cold, and then she can feel like winter breeze, and then also the winter time have a more clear sky, Hmm. so you can see star very well. And this poem describe winter very Hmm. good, she said. And これは this is Yoko さんの歌です。うん This is Yoko's poem. Yeah. This poem remind me there's a famous poem by Robert Frost Oh, about stopping in the winter's night. oh yeah. So I will send it to everybody. Oh It's yeah, like a sure. super famous poem by the American poet Robert Frost. And this one, you'll see, it reminds me of that one. Oh yes, please send it Okay. to us. Yeah. 有名な詩人の歌にすごく似てる感じなんで、後で皆さんに送ってくれるそうです。ありがとうございます。楽しみにしてます。ありがとうございます。Thank you. では、5番いきます。はい。健康に過ごせてよかったこの1年。おかげさまです。みんなに感謝。では、ジェフさん、could you read number 5? Thanks to everyone. I'm here in the best of health. My best year ever. はい。ありがとうございます。では、そのまま感想をいただいてもいいですか？なんてや。How about, なんて言ったらいいんだっけ？ジェフさん、please comment. Okay. Thank you. Well, this is one of those poems that's sort of wrapping up the year. And thanks to everyone, it could be maybe there was some health problems and then they're thanking everyone who helped them. Or it could be just thanks to everyone. And I'm grateful to be here. And it was the best health and the best year of my life. Maybe, that's a big statement to be able to say,
I feel grateful and happy and healthy. こういうことが健康ですごい良かったっていう皆さんありがとうっていう最初は病気の人なのかなとか思ったりとかしたんだけどそうでない場合もこういうことがとにかく言えるっていうのは素晴らしい、素晴らしいですねっていうことを言ってます。はい。わかりました。これこれはかずみさんそうなんです。ね私でした。はい。何にもひねることなく、この1年良かったことって、ポンって思いつくことがあまりなくて、今年。でも、健康に過ごせて、笑顔がみんなで増えたことが良かったなと思って、感謝を忘れたこともあったので、こんな歌にしてみました。なるほど。なるほど。Yeah, exactly what she thought. It's gotta be always appreciate to everything, anybody. Sometimes herself, like she forget the giving appreciation. So, like telling herself that, appreciation is important. So that's why she made this poem. Very important. ありがとうございます。Yes, thank you. で Mhm. は次いきます。6番。おにぎりを考えない日はないくらい、時間をかけても意味ある動き。では、Could you read number 6? I spend so much time making them as meaningful. Rice balls, my passion. じゃあ、私が感想を言いますね。もうこれは、どなたかの歌かって、もしかしたらみんな分かっちゃうんじゃないかなと思います。なんかすごく、本当にね、この方はおにぎりに、パッションを持ってらっしゃる。そのこと自体がすごい可愛いなといつも思うんですけど。北海道の和穂さんの歌です。Yeah, I think I feel always so, cute when I hear onigiri from her poem. Like, oh, this person is so cute. She always, have a passion about the rice ball. Oh, Yeah. yeah. これ、いいですよね。すぐわかりました。うんはい。ありがとうございます。では、7番いきます。はい。老いていく。母に寄り添い見えてくる。忘れた記憶、懐かしき時。はい。では、ジェスさん、could you read, please, number 7. With my aging mom, many memories come back. The reward I receive. はい。ありがとうございます。これ私感想いいですか？はい、お願いします。誰もが通り過ぎ、誰もが経験する時、なので、ジーンと心に響いてくる歌でした。で、お母様に寄り添いながら、その表情とか、どんな気持ちだったのかなっていうのを考えるとちょっと心に響いたんですが、とても素敵だなって、心に響く歌だなと思いました。はい。It's so meaningful for everyone. Everyone have to deal with the same situation. The mother is getting old, and at the same time, when they, taking care of grandma, mother, and then remember all the memories, coming back, and it's like really heart-warming poem. Yeah. Good memories. Seems like. It's a reward, not a punishment. So reward suggests something really meaningful and maybe happy or heartfelt. Yeah. はい。作者の方は、
あ、これ、ようこさん。ようこさん。うんうん。今日もなんかお母さんの付き添いでどっか、やっぱ行かなきゃいけない。されてるんですね。うん。すごくポジティブですよね。こういう感じの歌が、歌えるって、すごく今の時を大事にしてるんだなっていう、感じがしますね。します。はい。ありがとうございます。では、次いきます。8番。その先も、その前もなく、ゴーッと、ただ包まれる波のチューブに。では、クチュリンナンバー8。I'm surfing this wave. There's no before or after. I feel only now. The water envelops me, this moment inside the wave. では、花子さん感想をいただいてもいいですか？あれ、はい。はい。はい、大丈夫。これは私も波乗りとは書いてないけど、サーフィンとは書いてないけど、ジェフさんの英語の訳で、もちろんサーフィンだよねと思って見たんですけど、パイプマスターズがね、してて、私もずーっと見てたんだけど、あの一度は入ってみたいじゃないけど、体験したい、私も。だから、これは、比喩として使ってたのか、どうなのか、すごくこの歌、むっちゃ聞きたいですと思ってました。She said, I've been watching Pipe Masters. You say you are watching it too, right? And Yeah. then all the surfers getting in a, barrel tube, and then she thought she wanna experience that, and then she want to ask also a poet that is it a metaphor or it's or imagination or real. Mm-hmm. そう、これは私の歌なんですけど、今年一番のイベントは何かっていう、なんか自分を変えたようなイベントは何かっていうもので、これを選んだんですよね。でやっぱりそのケイリー・スレーターのね、ウェブプールに招待されて、で、あれ簡単にチューブに入れちゃうんですけど、入った時に、もうこの世のものとはなかったっていうか、こんなことがあるんだな、やっぱりすごいなって、こういう、波乗りに携われる自分が本当に幸せだなって心から思ったんですよね。なんか、いいものを本当与えてもらってるんだなって、すっごくこれで思ったっていうところがあって、歌にしました。ねえ、すごい。So yeah, this is my poem, right? It's interesting. I said the barrel, right? I say in the barrel, but you chose envelope. Water envelopes me. Yeah, envelopes. envelope っていうのは封筒っていうことなんですけど、そう、こういう包まれるっていうのを envelopes me っていう言葉で動詞で使われるんだなって、この英語の勉強にもなりましたね。So let me hear how do you choose words for this poem? Yeah. Yeah. This one, because you used in the barrel, which is a surfing expression. I Yeah. understand it, but maybe not everyone does. So I Yeah. didn't want to confuse it. They're thinking, what does the barrel have to do with surfing if they don't know? So then I tried to change the words to describe being inside the wave some way. And also that sense of only in being in the now, that was very clear from your translation. So I tried to leave that pretty much the same. Because I think maybe that's a feeling that you get when you are in the barrel. There's a kind of timeless moment there. Yeah, exactly. Yeah. Yeah, you're not worried about the past or the future. You're just there in this very strange environment with the wave all around you. You're inside the wave. Yeah. And I just wanted to ask you, it sounded like you guys were talking about, like, was this in the imagination or did you experience this? So you're a bodyboarder.
Yeah, And so you can still get inside the tube sometimes if it's the right waves, the right conditions. yeah, yeah, Yeah. yeah. So this was a real experience, and you were writing your poem based on your experience. Yeah, it's very hard to get the tube. You have to know the wave, and I didn't have a tactics to do that until the time Jamie invited me to go Kelly Slater wave pool. Oh, right. To the machine make a Perfect. tube. So every wave gonna be, like a tube, barrel. So the easy to be in it. Yeah. And practice being Yeah. in it. Yeah. Have the experience over and over. Nice. Yeah. It was experience. So that's why the best experience. And this year I chose this one. That's why I wrote this one. Yeah. Okay. Great. I'm happy for you. Thank you. はい。ありがとうございます。では次いきます。9番。かまってというかのように次々とあれ、不具合の、違う。最後はいつだよね。あれ、じゃあ私間違ってるかな？失礼しました。最後はいつ？ない最後はいつだっただろうクリスマス我が家で過ごすホリデーの時。しまった。すいません。私、書き間違えてる。じゃあ、ちょっと一個ずれちゃって抜かしちゃってて。OK。じゃあ、LINE 読んでいただいてもいいですか？はい。最後はいつだっただろうクリスマス我が家で過ごすホリデーの時。OK。So, number 9. Can you read? Holidays at home. Last time I can't recall. Christmas in New York. Okay. It sounds like in order to translate this to Japanese, you needed to use English words like holiday and そうね。 Christmas. Yeah. But yeah, we say holidays. Christmas holidays is from Christmas to New Year's. So December 25th to January 1st. Those are the holidays, right? In America, we describe those holidays kind of together as a whole. It's a week, and yeah, this time I'm staying home for Christmas and New Year's, and I haven't done it in some years. I would always go see my father or see my sister and brother-in-law. Sometimes I would be in Florida, so I would maybe be with some friends. But this year, I'm happy just to be staying home. Yeah. OK。そうそう。大抵はフロリダにいたりとか、誰かのところ行ってたりとか、お姉さんのところ行ってたりとか、親戚の家に行ったりとかしてたんで、自分の家で、クリスマス、ホリデーシーズンですよね。クリスマスっていうのは、ホリデーシーズンっていうのは、アメリカではクリスマスとお正月一緒に含めてホリデーシーズンっていうんで、ホリデーって言うんですけど、そのホリデーを自分の家のニューヨークで過ごすことができた、久しぶりの、時だっていうことを言ってます。素敵ですね。はい、ありがとうございます。では、10番。はい。かまってというかのように次々と不具合の出る愛しい車。はい。ジェフさん、could you read number 10? She breaks too often. This old car wants attention, but I still love her. はい。ありがとうございます。では、これ私、感想いいですか？はい、お願いします。なんか愛着が、やっぱ構ってほしいって言われる方が、可愛らしく愛着が湧くもんですよね。なんか大変なんだろうなと思うんですけど、そのなんかこう、なんでしょう。構って修理してあげるのも楽しんでいる姿が思い浮かびました。
So she said, troublemaker kids, is more adorable, like cute. So, she can imagine that car is breaking down often, that the owner feel more love to the troublemaker car. Right. It's more これは personal. Yeah, yeah. Mhm. これはどなたの歌でしょう？はい、花子さん。はい。そう、うちとこの車ね、もうね、ハイエースなんですけども、はいもうね、長年乗ってて、もう20何万キロ走ってて、でもまだ全然走るんですけども、ちょっとそろそろ車ね、もうちょっと楽に、長距離が乗れる車に変えようかなみたいな話をちらっと今年は出てるんですね。ただ出た途端、もうね、そう、それはさせまいかっていうぐらいね、もうね、故障するんですよ。へもうえ。車ってなんか不思議で、本当ね、なんかちょっとね、手放すって決まった途端何かがあったりとか、なんかね、構ってほしいっていうね、あれがね、もう今年は本当にハイエースの修理に泣かされたっていうぐらいなんですけども、ってなると今度逆にもうね、だんだん話せなくなる、修理しちゃうとまたね。ねっていう、なんかね、車と結構密ですよね、こういう関係って。っていうのが、今年のニュースはそっちでもあったし、どっちもニュースでした。Yeah, so ありがとう。she spent so much money for fixing all the car. And the more she fixed, she cannot get rid of the car. Yeah. So yeah, this year was like, yeah, she spent so much energy and time and money for the car. はい。ありがとうございます。あでは、と2分ちょっ本当だ。とで切れてしまうんですけど、今一回閉めて3分後くらいに入るって感じで大丈夫ですか？そうしましょう。Okay. はい。 Okay, 大丈夫で 3 す。more minutes. So I'm gonna shut it down now, and then Okay. like in 3 minutes, please come back again. Yeah. Okay. Okay. Hey, Okay. thank you. はい。失礼します。はい